Nej, det blir praks tonkia kuule. Jääkö se paremmin? Tuleb välja, et Tüno uus ruum töötab päris hästi. Et Lauri on siin mõõtnud ja teinud siin päris palju neid tuuninguid juba ja kõik on praegu laitmatu olnud, nii et selles mõttes on kõik hästi, aga sellest ma ei tahta rääkida. Meil on Tünos Can-Am X3 XRS ja just see, mis on üle 2021 aasta mudel. Ja siiani me ei saanud sinna mootori juhtajusse sisse ja ei saanud seda ei Ameerika mehed, ei saanud seda Euroopa mehed, aga täna on see päev, kus me teeme siis Eestis esimese tünotuuningu sellisele ja me juba proovisime ära, et softi saime ilusti kätte, softi saime ilusti lahti ja nüüd hakkab siis see test, et vaatame, mida ta teeb originaalist. Tal on 195 hobujõudu originaal andmete järgi. Lasime kliendil panna, et vanad kulunud rehvid taha, mõõdame tagaveona ja vaatame, mis baseline on ja siis hakkame vähe nokkima ja räägime siis, mis me siis teeme ja mis tulemus on. Nüüd on siis esimene päev, siis proovime selle ära, vaatame, mis teeb. Ja ma ise panin tähele, et vaata, ma olen teinud neid, see on siis 2017 kuni 2021 mudeleid, nagu neid on tehtud hulgi. Ja neid ma olen teinud suuremate turbotega ja erinevate ajudega ja erinevate ratastega, variaatoritega. Ühesõnaga, neid ma olen testinud ja neid ma olen teinud ja kui ma nüüd võtan võrdluseks täitsa originaal mäpid, siis kilovatti poolest ta tegi, mis ta tegi siin, 123 kilovatti tagaratast, on ta isegi sutsukene võimsam kui teised ja seda näitab ka tehasandmed. Aga vaatame, mis me siit välja võlume, et kas me saame ka nagu selle lõppvõimsuse rohkem kui teistel. Nii et kohe selgub. Lauri kirjutab aju lõpuni ja ta juba lähebki. Selles mõttes, et tundub päris kiire protsess. See aju käib siia istme taha. Siis paneme käima, teeme siis mõned tõmbed jälle. Vaatame, kuidas käitub, mis kütuse segu teeb. Me mõõdame kütuse segu siit tagant sumutist. Aha, okei, meil siin... Siin natuke tuleb kuuma ka välja, vaatan üks juhe hakkas ära sulema siin ventilaatori juhe. Mõõdame siit summutist. Kahjuks meil siin ei ole lisapunni, et panna talle siia summutisse. Ja turborõhku mõõdame siis turbojuhtrõhu vooliku vahelt. Ja kohe vaatame. Ma olen igal juba põnevil. Me teeme, paneme väikest veskeedi vardale vähe eelpinget, ma mõtsin, et äkki sellel uuemal tüübil pole vaja seda teha, aga tundub, et ikka eitkaas lükkab ta lahti, ta on suht pehme vedruga. Kuum on, jah? Seppa käed? Pianist või? Tagasi läheb paremini, seda ei pea painutama, siis see läheb plõksti. Ma olen seda sadu kordi teinud.
Ülevalt alla oleks lihtsam olnud. Läks. Pidi painutama ikka. Aga hea. Ühesõnaga vaatame. Nüüd me saime alla pöördesse saime 0,1 barri juurde, aga üleval pöördes ikka veskeid kipud lahti minema. Nii et vaatame, kui saame, siis peaks kohe hakkama mingid numbrid ka nägema. Nämm sai siis põhimõtteliselt äälde, mis meil oli, mis ma arvasin ise ka, et see originaalsummuti veidike piirab, sest tegelikult on ta väga-väga peenikeste torudega ja tal oli ennem kunagi tehtud siin ka mingisugune kodukootud lahendus, aga sellel oli sellised nurgad ja mingid sugus seinad ja asjad seal, et mulle see ei meeldinud ja ma palusin talle selle, mis asi see oli, see Yoshimura või selle summuti siia tagasi panna ja sellega siis võtsime siit maksimumi. Tal on küll katalisaator on tühi, aga tee, mis trikke tahad, seal 8000 juures turbarõhku juurde, no ei saa eriti hästi. Ja proovisin duty'ga, proovisime siis Westgate'i vardaga ja alla saad, teed mida tahad seal, kas või kaks parri kui tahad, aga sinna ülesse naljalt ei tule. Ja aga sellest olenemata ta tegi meile ratast kogu aeg 121 kW, 135 tegime meie, aga see piik või see maksimum tegelikult ei olegi oluline. Tähtis on see, et kuidas ta siin üleval seda hoiab, sest et siin ta on see 8300 kuni läheb 9200 ja newtonmeetrit tuli juurde, kilovatti tuli juurde ja ta on selline oluliselt erksam. Ma praegu kohe panen selle graafiku siia hobujõuks, et saaks aru võrdlust, mis ta siis nagu tehasest on ja teistega võrreldes. Ja 162 ratast, mis on tegelikult väga okei, et tegelikult need originaalid ei tee reeglina üle 130-140 ratta hobujõu, aga siin on pöörete piirajat on tõstetud juba Ameerikas, see aju käis juba seal USAs. Ja siin on mingid väiksed modifikatsioone veel, nii et
150, mida olen mina näinud kõige rohkem, tõdegi originaalis 162 ja nüüd läheb ära on 181 hobujõudu ratast, 165 newtonmeetrit. Nii et päris huvitav progress ja nüüd teen ettepaneku, et teeme selle summuti vabaks, paneme suurema interkuuleri ja siis proovime veel. Ma arvan, et seal selle summuti taga on ikka palju kinni. Kuidas on, Lauri, sa tegid esimese katse sellise autoga või sellise pilliga üldse tõnas olla? Oli natuke teistmoodi kui tavalise autoga? Võitsik on, CVT. Jah, no see variaatori teema on nagu ta anna. Seal peab natukene saada isegi tegelikult mängida selle jalaga ja mis pöördes sa alustad ja palju ta läbi lohiseb ja mis, kas rihm on kulunud ja mis temperatuur selle on. Seal tegelikult mängib päris palju rolli. Ma peaks enne ise nendega sõitnud, ma oskaks hinnata seda, mis tünograafik näitab versus, mis võib siis tänaval olla. No aga teeme omanikule ettepaneku. Siin ei ole 18 istet, et oleks ise ka kõrval ja vaataks, kuidas sõidab. Aga noh, mina olen nendega sõitnud ja need on lahedad pillid. Nüüd ma ootan uviga seda uut tüüpi, mis tuli. See Can-Am tootis nüüd turbopilli, millel on juba manuaal käigukast ja sidur ja saad käike vahetada sealt rooli pealt, nii et seda tahaks juba proovida. Seal ma vaatsin, et juba 35 tolli rattad mahuvad alla tehase poolt ja seal on mingisugused upgrade veel, nii et noh, ootame ära, millal jõuab tünnosse, nii et seal pidi potentsiaali kõvasti olema.